Bacarito saketek. Inyo padusi ko sasuai dengan apo? Asa kajadian. Kalau manuruik asa kajadian ni kan, Pak, dari tulang rusuak Adam. Maknanyo, dari tantang jantuang awak ko, duo buah jari di bawah situ kida awak. Naiak sabuak ka balakang. Tulang rusuak namonyo. Kalau inyo di situ, dipulang ka tampek e baliak, insya Allah ndak baa-baa doh. Tapi kalau inyo dikanyang, ya banyak kawan-kawan awak tu kan mamakai tu. Dikanyang dilataknyo. Ah, tiok ka kalau ka siko latak. Jadi inyo imam ka sudah ni. Ah, tu tengok payah mangindalinyo. Kalau tahu awak sacaro jalan itu, beko awak pulang baliak dengan sandiri-sandiri wae. Tampek-tampek macam tu. Ah, kalau ndak bisa awak malataknyo di luar ka tampek lah. Anggapnyo di balakang. Inyo sabagai makmum awak. Ah, makmum awak. Kan salah kida juo lataknyo tu. Rasio sabananyo rumah tanggo bahagia. Nan indak ado kecek-kecek. Baso urang tuo-tuo ndak mungkin. Ah, tantu ado juo tu, nyo mau tiwok jo sanduak nan indak baadu, kan ndak mungkin ndak ado juo. Mak labiah ringan, kalau inyo dilatakan ka tampek e. Ha, tu kan dalam carito-carito urang tuo-tuo ado juo. Dilatakan padusi ko di umpu kaki, randah bana darajat e, tainjak bana darajat e. Ha, dengan kekuasaan Allah, iko diambiaklah dari tulang rusuak Adam. Pulang diting baliak, nan awak ko di sinan latak. Inyo lah pai mari awak, bawa baistighfar, dipulang ka kida. Arti pangana awak tu ni, jan dikana ni di siko, di sinan latak ni. Ah, dilatih-latih tu. Insya Allah lah, awak. Ngambok ko dicampak ni ka iwak baliak. Indak, ndak tajadi lah. Sababnyo tahu imam ni. Tapi hati-hati lo dengan nak pamakaian pangatahuan nan model carito tadi. Kalau sempat lo inyo manjadian awak imam e, pas awak laki tu dilataknyo di siko yo, diakui sabagai imam e, kito tahu tu itu. Tu kalau berbuat serong awaknyo, mangontak dek itu kontak batin tu di mano. Tahu yo. Apo awak pabuek? Mangontak sajo lalok jago yo. Ado lo padusi nan tahu tantang carito-carito tu, dijadian imam. Tiok sumbayang dibatua-batua ni di muko laki, walaupun ndak ado awak sinan. Allah. Asa disabuik, disambah laki tadi. Memang itu tugas e. Padusi. Itu mangko barek deh. Kalau nan malawan-lawan kek laki ni nih. Karena kalau dengan inyo bacarito kan mak ingin manang sorang-sorang, cuma ni inyo nak manang lo, nak manang lo. Cuma labiah babayo dek padusi. Padusi ko sabananyo kalau urang Jawa mangecek ka sarugo maikuik, ka narako maikuik tu laki, patuah sabananyo. Tapi nan rancak pasangnyo, wak usaho-usaho itu lah dengan kejo-kejo ulama-ulama nyo dilatih malatakan padusi ko, nak diingatan kaniang tadi ko, nan tekah nan, dilataknyo di balakang, pas posisi tu. Maikuik tadi tu. Di ma pun awak bisa main, iyo bantuak tu carito iyo. Akan nan kawan-kawan aku tu nan mambuek inyo susah. Dikaniangnyo dilantak di bini, diangkuik ka makai. Itu bini tu jadi imam. Ha, tu beko lah payah, ko lah payah, ko lah payah, dipatuhi ini sadonyo. Ha, ndak ado tantu carito-carito. Iko kadang-kadang ado lo, oh, bakalakuan bini, sagalo macam. Itu fenomena rumah tanggo di sadonyo. Nak lamo. Paling 3 tahun, balaki ado anak sorang baduo lah, ado lah carito tu. Nanti nyo mesra-mesra tu bantuak tu, nanti Apak tu kaki lah, Pak, leh. Iyo.